Caan ṭha petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Falam Run Inn Tlun Kum timi thu thawn pehpar in caan tawite hmangin thu thinlung ummi, um sungsuak thu le hla simnak caan tawite ka nei deuhmi a si. Tu hi a hrekkhat cu Kawlram an tlung rero zo i, tuikum kan zaten kan theih cio vekin tuikum cu Falam Run Inn Tlun Kum tiah Falam khuanu khuapa pawl seh, Falam khuasung um pawl i an rak timi si. Cumi ah tu USA seh, ramleng hmun dangdang ihsin Falam ah a tlung ding tampi an um. Cumi lakah tawiten ziangruangah himi hi a thupi timi thu kha kan zoh tlang ding. Falam kan ti tikah tui Falam khua, Laitlang i Falam khua a si. Cuihsin Falam i kan ti tikah cun tui Kali Valley sila i tlun hmun tintian a ummi Falam peng ihsi rak suak dahmi siseh, cui Falam mi le sa Kawlphai ah suakmi seh, Rangoon lamah ramleng a ummi pawl seh, kan te le fa pawl le Falam community pawl kawmah a teltu, khami ah pehtlaihnak a neitu hmuahhmuah le community nunphung a ṭawmtu hmuahhmuah kha Falam tiah kan ti ṭheumi si. Laimi Chinmi lakah peng kua a um i, ramṭhen cumi lakah Hakha, Falam, Tedim, Northern ah cun cumi kan si. Cumi pawl lakah tui Falam cu kan zate theih cio vekin Laimi lakah pa dinhmun a rak dingtu, cun Chin National Day a suahnak kha khua khal a si. Cuihsin khua lan lai sin hruaitu ṭhaṭha mipi tling tampi rak suahnak tla a si. Cun fimnak thiamnak lamah seh, politics ah seh, leitlun Mirang san lai sin le kan pupa san lai sin Falam timi peng sungmi le sa pawl hi thuanthu rak neimi an si. Cumi lakah atu cu a tlak siat vivo lam tiah kan ruat pei cu santhar san kan zoh sile, kan dunglam kum 50 sung kan zoh sile, Falam khua cu Laitlang ah khuapi bik tui independent kan ngah pek te ah capital timi a rak si i cui tlun ah Falam khua ihsin phunphun zumtu pipi le mipi ropi tampi ṭhansonak a rak, ṭhansuahnak a rak si nain tuisan kan zoh sile tampi ṭhanso ding zat a sang ṭhangso lo kan ti pei cu ramdang hmundang thawi ṭhangso thawi kan tahṭhim sile cu ṭhangso cak lo zet. Cun khuasung hrimhrim cu minung an malte million khat hmanh um lomi a khua si. Kan dung thu dan ta ṭhin ka tlung lai si cu minung 6000, 7000 fang an um dih. Cu lai ah Laitlang khuadang thawi kan tahṭhim sile cu Hakha khin 20000, 25 lai um an ti ka tlun lai ah cun tu 30000 lai um zo ding. Thlantlang, Tedim, Tonzang seh, thlanglam ah Matupi peng ta pawl khal an ṭhangso zet. Cumi lakah Falam hi Laimi Chin State ramkulh sungah khuapi hlun ah cun ṭhangso lo bik pawl kan ti le cu a sinak a um ding. Cun Kali Valley ah minung tampi Falam peng a si an vai tikah Kali Valley ah Falam ṭong hmang, Falam ci le kuang pawl tampi an um i cumi pawl hi Falam tiah siartelmi an si. Cun Falam kan ti tikah Chinmi pawl in voi tampi kan theih sual ṭheumi cu Chin miphun kha tui lakah peng dangdang a um tikah tu Falam khua ṭhansonak kan sim tikah khan Laimi dang Hakha, Tedim le Matu hua tinak, dodal tinak si lo i Hakha peng sung min Hakha ṭhansonak ding kha amah an ṭuanvo family innsang pakhat vek an zuam dingmi si. Tedim peng ummi pawl amah Tedim ram ah, Matu peng ummi pawl Tedim ah he an zuam dingmi kha cumi cu ṭuanvo kan neihmi, kanmah innsang hrangah cun kanmah ṭuanvo kan ve, kan khua hrangah, kan peng hrangah, cusin kanmah minung pakhat cio ṭuanvo kan neihmi cu kanmah bulpak nunnak si, kan innsang si, cumi ṭheh kan local church ah hri, cusin kan peng, kan ram, cusin kan peng pumpi, kan miphun pumpi Chin zate hrangah, cusin the whole Burma level tiangah ṭuanvo kan nei. Minung pakhat mipi tling a si ahcun amah innsungsang hrang lawng a ruat i a tapi kawm hrang lawng a ruat i mipi tling a si thei lo. Mipi tling pakhat cun amah bulpak ah zohṭhim tlak nun, nun mawi bik, nunphung ṭha le Pathian biaknak lam in seh, cuaithlainak in a nung ding i, cun pahnihnak ahcun amah sung le khat a ci le kuang pawl a miphun a duhdawt ding i, cuihsin a khua a ram tung dingtu a si ding, cuihsin a peng tlun ah a ram cumi tung dingtu a si ding, mipi tling pak kan si ahcun. Cun ahcun tui ram kan thleng i tuisan cu a new chapter in history, leitlun Laimi thuanthu ah thuanthu thar, santhar thuanthu kan din thawk fang a si tui the last kan dunglam kum 10, kum 20 sungah hin nasten Laimi thuanthu a thleng oi. Kan pu kan pa pawl le an theih dah lomi ram ah Laimi tampi a thawng tel, America ram hmanh ah 50000 lai kan um tikah hi leitlun a pumpi Laimi a ṭhekdarmi pawl nih a vek thuanthu thar kan ngan ding timi hi kan zaten tu hi vanlam fimnak, Pathian fimnak in pekmi hmangin kan nunpi ding kha thupimi si. A hrekkhat cun atu i biaknak sakhua anti-social kan ti ding i anti ti ethnic kan ti ding khi yang kan ti ding. Kan theology, political theology, national theology a dik, a zik tluak lo tikah, a hrekkhat cun miphun thu rel ve ten Satan ta kan ruat ṭheu. A hrekkhat cun ram le miphun thu rel tikah Satan hnaṭuan, pastor hnaṭuan a si lo, zumtu hnaṭuan a si lo tiah kan ruat ṭheu. Missionary a ṭuantu cun missionary a ṭuannak ram ah a nunphung kha va cawng ding si, va nunpi ding. Tahṭhim ah Kawl ram ah, Kawl ah kan nun, missionary ka ṭuan si le Kawl vekin ka nung i Kawl ṭaihpung ka hru ding, Kawl lungzi ka hru ding, Kawl ṭong ka ṭong ding, Kawl hla ka sak ding i Kawl Bible ka hmang ding. Asinain leitlun hmun tin ah missionary kan si thluh lo i kan umnak ah zohṭhim tlak nung kan si tiah Pathian a theitu cun number one, amah bulpak nun ah zohṭhim tlak a nung ding, Bible principle kha a nunnak si ding. Politician si khale Bible principle kha a khuaruahnak, a thinlung duhnak, a nunnak a hmanawknak si ding. Cuih tlunah a innsungsang dindan, nupi pasal neih dan ah, khua a zoh kan ah piangthar pakhat, Khrihfa pakhat cun amah innsang a zoh dan ah siseh, a khuasung ah ṭuanvo lak dan, khuatlang hnaṭuannak ah Kawl an kan pupa san lai cun company um lo i, khua le inn sak ding tiah meikang um tikah company an um lo, meter fire department an um lo, lamzin sial ding tiah bulldozer um lo, company pawl cozah timi, construction department le ramzin department pawl an um lo. Khuatlang hmuahhmuah kumkim hmuahhmuah hna an ṭuan tlum an si. Cu vekin tuisan zumtu pawl cun Khrihfa zumtu mipi tling cun amah a khuaram tung dingtu si ding, a miphun tung dingtu si ding, a miphun a duhdawt ding, a miphun duhdawt loin Khrihfa mi piangthar ka si timi cu thuphan pakpalawng men a si. Amah thawi pehtlai nai bik a duhdawt ding. Cun nunphung kan ti tik khalah si le tuisan thar nunphung ah Mirang pawl in necktie hruh kha a thianghlim cuang vek kan ruat i colhni tinten pastor pawl in necktie kan hruh ringring kha kan thlarau mi cuang ruang a si lo. Nunphung in ciah rem men ruang a si. Cun ah Mirang necktie ruangah Pathian a duh cuang na ti ruahnak kan neihmi pawl, coat kawl le necktie ruang Pathian a lungawi cuang na ti kan ruahmi pawl khal kha tui leitlun i santhar minung pawl cu kan hmuh thiam i Pathian a duhmi cu kanmah i in tuahmi kan miphun, kan ram tuah ṭhat ding hi Pathian i ṭuanvo in pekmi si ti kan zate thinlung ah kan nei ding a thupi. Cuvek cun kan thlennak ram khalah law abiding citizen Chin miphun pawl cu kan thlennak khalah zohṭhim tlak, innhnen hrang khalah hnainoktu si loin kan umnak kawhhran ah, kan umnak khua ram khalah midang hnainoktu, lamzin kha zuri motor mawngtu le mi rimsia, namsia, thu le sala aukhuangtu midang hnainoktu si loin the best citizen kan si ding kha, kan umnak ram cio khalah cumi ding kha si. Cumi rualrual in leitlun kan thlennak kip ah kan miphun a theihnghilh lotu kanmah kan nunnak thawi pehtlaimi hmuahhmuah kan miphunpi pawl a tung dingtu kan si ding kha hmaisa ka sim ding si. Cun tu san ah cun ziang a thupi ti le tu tahṭhimnak ah Falam run inn tlun kum ti vek i an simi an tuahmi hi thil ṭha zet a sinak cu tu cu globalization kan ti ding leitlun pumpi cenawknak san a si. Tahṭhimnak tu i te America ram ah thilri kan lei tikah, dawr ah thil kan lei tikah, America tu dawr, grocery store, Walmart ti vek kan feh tikah cun a tam sawn kan ti pei maw? Thuamhnaw ti vek tla cu China, made in China ti lawnglawng si. Made in America timi lei ding hi thil malte lawng um, thuamhnaw ṭukṭak pawl hi. America pawl cun thil thuamhnaw ṭukṭak thil man olte pawl kha tuah nawn loin thil man a khungmi vanzam, ralkap vanzam, a billion, million man man ti pawl khan tuah i computer ti vek pawl, cell phone a man khungkhung, cun khami pawl kha, thil ṭukṭak kha an ram ah an tuah nawn lo tikah leitlun pumpi Asia ram i ram hlapi ta kha khanah thil an tuah i leitlun pumpi globalization khan economic khalah purhsum leilonak khalah mi a cia neh thu i, leitlun pumhuap in hnaṭuannak a si. Cun fimthiamnak khalah leitlun pumhuap in hnaṭuannak fimnak zirsan a si. Cuihsin ralkap lam khalah American ralkap leitlun pumpi ah a huap tluk kan ti le sual lo. Cutluk in humhimnak lam khalah cun buainak lam kan zoh si len nat pakhat am leitlun pumpi kha a hnor thluh thei. Tahṭhimnak Ebola Africa ram a um tikah America ram leitlun pumpi an thlaphang thluh a, Japan ram ah bird flu vate natnak um tikah leitlun pumpi an thlaphang. Cu vekin a si lo lam ah tahṭhimnak tui terrorism kan ti si le leitlun pumpi Middle East terrorism pawl kha hmun tin tian ah khan cumi cu hnainawknak a thlen thei, ṭihphannak mi thlen thei cu ruangah tuisan globalization timi cu purhsum leilonak kha tu Laimi pawl kan fimkhur lo si le tu Laitlang ah Chinese milian pawl, Taluk milian pawl in bank an ra ong ding, Kawl milian pawl in bank an ra ong ding, sipuai economic a purhsum leilonak company ṭhaṭha an ra ding tiah Laimi pawl cu santhar sal ah kan cang thluh lala ding, cumi cu theih cia a si. Curuang cun ziangtin ah leitlun hmun tin tian ah fimnak lam ah kan zoh si le Laimi cu cathiam lo tete kan si. Kan pingazi, Kawlram fimthiamnak kan nei kan timi hman kha a niam, education system a niam tuk tikah cumi lakah miphun dang pawl i mifim thiam pawl in santhar fimnak thawi in bum thluh lonak dingah kanmah Laimi Chin global level i kan zate ṭangtlang i fimnak a neimi pawl kha kan hawl thiam i, kan hman thiam i, kan rinsan thiam i, kan thlun thiam ding kha a thupi. Leitlun hmun tin tian ah cun nunphung lam kan zoh si le Laimi pawl i mi nundan nunphung cawng awlsam zet kan si. Tuah Khristian kan rak si ruangah tui kan kiangkap miphun dang pawl in cian i thei lo Pathian thangṭhat ding kan si. Cunah kan i Laimi pawl thiarfihlim zetten leitlun nunphung ṭhalo pawl kan humhim awk theinak ding khal kha ziang a ṭha ṭhalo, ziang cawntlak, ziang tanta dingmi, ziang kan zir dingmi santhar Khrihfa nunphung, Bible nunphung kan ziangtin kan nunpi ding timi kha tampi kan ruah khawm a ṭul. Cunah cun leitlun hmun tintian ah a pehtlai awmi kan si thei ding kha a thupi mi si. Cun minung kan zoh sile tu miphun malte kan si. Tahṭhimnak tu ah 7 billion leitlun ah minung kan nei, minung an um i billion langlo, India ram ah 1 billion langlo minung, China ram ah 1 billion langlo minung um i, Kawlram pumpi ah million 60 langlo kan um tiah an sim i. Cumi lakah Laitlang ah million 1 hmanh minung kan um lo. Hrekkhat kan fimthiam pawl in, cathiam mifim pawl, upa pawl in chimmi cu million 2 tluk hrawng kan um an ti sinan, Laitlang ah million 1 hmanh um lo, ting 7 tluk hrawng, 700,000 tluk hrawng Laitlang um timi si. Curuangah cun naste kan zuam a ṭul kan i Laimi pawl in ziang vekin kan nung i, ziang vekin miphun kan si timi cu tlunah tuah ramdang tlan kha kan zuam a ciamco tikah ramdang thlen kha hlawhtlinnak pakhat ah kan ruat i, cutikah kan minung pawl kha kan Lai nunphung kha ziang hmun ah nei nawn lo le kan ram, kan khua, kan ram timi kha duhdawtnak le tlaihchannak nei lo mi dinhmun ah, miphun ah kan cang vivo ding timi kha tuah ṭihnung zet dinhmun ah kan din tikah ramsung ramleng kan um kha sile pehtlaihnak a ṭha, pursum leilonak ṭha, cutikah khualtlawnnak lamzin a ṭha tikah kan zaten cimi kha miphun pakhat kan si tiah thazaang kan hlawm khawm ding kha thupi tuk. Cu lo sile leitlun miphun tampi cu an hlo vivo. Kum tinte miphun tampi, leitlun miphun tampi an ṭong khal a cem, an nunphung a cem i an miphun sinak khal kha zohman theih nawn lo miphun tampi an cem. Cuvekin Laimi hi kan hlo ve ding maw, asilole kan tang ding miphun pakhat in kan tesin fasan ah miphun pakhat an rung si vivo ding maw timi cu tuisan nang le kei kan duhhrilnak tampi a pehtlaimi si. Curuangah cun kan i Laimi pawl in kanmah te tahṭhimnak cu hrinhnam tete khal kan um i Falam peng ah hrinhnam hlei kan um i Thantlang peng, Hakha peng ah hrinhnam ziangzat si ding. Cumi pawl khal kha mah hrinhnam te ṭong nunphung thuam kha thupi bik kan ruat i midang pehtlai duh lo kan um sile nikhat in kan hlo thotho ding. America ram ah Laimi a thlengmi tampi pawl kan ci sile hlan ah kan pu kan pa pawl, milian kan upa pawl thleng hmaisa nak um i Laimi kan si ti hman kha an sim nawn lem lo ding. Chin mi kan si ti kan sim nawn lem lo. Asia mi kan si ti fangfang cu a lo thei lo, hrial thei si lo. Ziangtin America ram ah cun form na fill up tikah, hnaṭuan na si tikah seh, khuitawk na fek le Asia maw na si, Black maw na si, Hispanic maw na si, midum maw na si timi kha nangmah na sim duh lo khal le na miphun sinak kha sim tengteng a ṭul thotho. Cunah cun Laimi tampi cun an fim zet, an ṭha zet, an thiam zet, anmah te ei in ah miphun dang lakah na niam cemi an si lo, sihmanhsehla mihlo an sinak cu, Laimi hrang mihlo an sinak cu, Lai ṭong an thiam nawn lo, Lai nunphung an thei nawn lo, Laimi thawn pehtlaihnak nei nawn lo tiah anmah te innsang lawng a tangmi an si tikah, cumi cu kannih hrangah cun milian mitthli pitling zet si hmanah Chin mi hrangah cun mihlo an si tinak ah a cang si kha kha. Anmah an thinhengnak ding ka simmi si lo, thil a sinak taktak kha kan simmi si. Curuangah cun kannih mihlo kan si lonak ding ah cun tui leitlun hmun tintian ah ummi Chin mi pawl kha pehtlaihnak ṭha tein kan nei. Cuticun kan tun ding awk thei ding kha a thupi tukmi si. Cun khalam ah kan zoh a si len, fimthiamnak lamah Laimi pawl cu mi farah zunzai te kan si. Laitlang khalah tu zoh kan zoh si len, Laitlang ah Falam, Hakha, Tedim, Matu kan um i ṭong tete a danglamnak tete rak um tikah hrinhnam tete kan rak um i khal kha a sual tinak si lo, Pathian tuahmi si ko, Pathian tuahmi si, thil ṭha lawnglawng a tuah tikah thil ṭha tinak si ko. Zianglam kha cu cumi lakah khuitawk peng ram a ṭhangso bik ding ti si len kan simcia theimi cu ramleng ah a thlengmi fimnak a neitu, a hmang thiamtu, fimnak a thiam hmangtu pawl i bawmhbawimi fimnak ramleng ah a thlengmi pawl i ruahnak ṭhaṭha le fimnak ṭhaṭha thawn an neihnak tangka sumpai thawn a si lo hmanah ramleng sin fimnak pawl a hmang thiamtu ding kha cumi cu ramsung khalah peng ah ṭhangsam bik an si ding. Tahṭhimnak tu kan sim sila cu Falam, Hakha, Tedim, Matu kan um i Mindat, Kanpetlet kan um mi lakah tufang kan zoh sile cu Hakha peng sung, Hakha Thantlang peng sung si ramsung lamah a tlungmi hi mifim thiam kan neihmi pawl lak ihsin a tlung i hnaṭuantu hi an tam bik kan ti le sual lo ding. Tahṭhimnak tui ramleng ah tui PhD a rak zir i kan rual Dr. Andrew Ngun Cung Lian tla ramsung ah a tlung i hnaṭuan in cun Dr. Lian Mung Sakong tivek pawl tla ramsung ah an tlung i hna an ṭuan i cu kan rual Canada ihsin Zaceu Lian pawl tla tu ramsung ah hna an ṭuan. Khativekin ramsung ah hnaṭuan hi politics ah seh, ṭhansonak phunphun hrangah hna a ṭuantu an tam tikah cumi cu ram ṭhangso an si tinak si. Tahṭhimnak tu Kawlram, ramdang kan zohsat tu Afghanistan ram tivek tla kha tui Bin Laden, Taliban kha an siatsuai, cuticun American pawl in an siatsuai, democracy ram an din tikah America ram ihsin a rak ummi mi vai pawl kan ti kha cu exile pawl kha tampi an tlung sal. An tlung sal i minister tivek ah cabinet level tiang khalah ramleng i cathiam pawl kha an hmanmi si. Cuvekin tu kannih Laitlang, Lairam khalah Kawlram pumpi in a ruah thiam lo hmanah, Kawl pawl i an tuah lo hmanah Laimi pawl cu kan tuah Cu zemi cu ramleng ah fimnak a neimi, hmuhnak a kaumi, leitlun santhar le global level i tu santhar ah global level i fimnak a neitu minung pawl kha ram sungah kan tlung i kan sawm i, cuti dinhmun ṭha kan pek i kan ruai thiam i an ruahnak ṭha a hmang thiamtu pawl kha Laitlang ah a ṭhangso bik, hmai ah tlancak bik an si ding, Laimi hruaitu khal an si ding ti cu simcia theih a si. Tuta thimnak Hakha kan unau pawl lakah Hakha Thantlang lak i kan unau hrekkhat pawl in tu ram sungah hnaṭuan dingin sangka kaupi an on sak i, cun ti hrekkhat tu ka sim zo vekin hitawk ah America ram, Canada, USA lam ah seh, Australia ram ah seh, ping a tat cathiammi kha an neih tikah cumi pawl khai in bawm kan ṭul, in bawm kan ṭul a si ti an ti thiam tikah an mipi pawl sangka an on sak i, an tlun tikah pangpar thawn he chet aw kan lungawi tuk tiah duh tawnak tak an langter tikah ram sung kha tlun duhnak an nei, ṭuan duhnak khal an nei. Cuti vekin an ram ah a tlan cak vivo ti cu simcia theihmi a si. Ziangtile Laitlang Kawlram ah cu ziangtluk ka fim ka thiam kan ti kha si nen, an aa tinak si cuang lo, a san i zir an si. Leitlun pumpuluk ah fimnak thiamnak sangpi tlan rero lai fangah cumi intellectual power kha kan hman thiam ding kha thupi mi. Cunah cun cumi anih Hakha Falam an va tlung kha si le Laimi zate hrangah si tho, kan ṭha ko, sinan thleidannak ka sim i si loin khuitawk peng zong kan sim si le khuitawk peng a ṭhangso cak bik ding, Falam a ṭhangso ding, Hakha a ṭhang, Thantlang a ṭhangso ding, Tedim a ṭhangso ding, Matupi ṭhangso ding ti si len hmailam saupi kan zoh tikah ramleng i fimnak thiamnak brain master pawl kha a hmang thiamtu pawl kha peng ṭhangso bik khal an si ding ti simcia theihmi a si. Cunah a thupi zet intellectual power kha kan hman thiam lawngah leitlun globalization center modern age ah post modern civilization ah kan thleng zo, cumi lakah a ṭhangso bik le center thuanthu sia pawl hi kan do neh theinak ding khal a si. Cun khalam zongah tufangah kan ṭul zetmi cu ziang si ti le cu tui san minung pawl cu ziang hrangah kan nung, miphun hi ziang hrangah kan nung timi thei nawn lo dinhmun in santhar mino pawl cun ei in pumpi hrangah a nung reromi kan si. Kan pumpi ei in hrangah tu tahṭhimnak kan sim sile Malaysia ei in ṭha hawl in kuli hlawh in ramvak in Macau an ti, China ram tikulh pakhat ah seh, cuihsin tu India ram ah, Singapore ah kuli hlawh in tangka hawl rori in kan vak tikah milai nunnak cu kan taksa ruang pumpi hna a thupi sawmi tumtahnak hrang a nungmi kan si. Rawl hrangah a nung cu vok level fang kan si, ramsa level fang kan si. Cumi level tiang thleng dingin tui cozah ṭhalonak cun ziangtin tuah te an farah tikah mipi pawl kha kan duh dun kan uk thei ding an ti ruangah duh tawkin uk theinak dingah farah dinhmun kan thlennak khal a si. Cunah cun tufang ah cun kan miphun pawl in national vision, ram le miphun hin miphun pakhat in khuitawk kan tumtai ziang, man a nei ziang kan thupitermi timi hi nei nawn lo khawpin kan mino santhar mino san ah tangka sumpai lawng kha thupi bik dinhmun ah kan retmi a si thlang. Nu le pa ramdang thlengmi pawl khal in kan ruah ngai pawimawh bik cu inn ṭha, lo ṭha, motor ṭha, sum le pai a si. Motor ṭha, inn ṭha, lo ṭha ngahnak dingah cun overtime hnaṭuan khalah a theitawk thil le nung in kan ṭuan ṭheh a si nain fimnak thiamnak hrangah thazaang kan pek nawn lo. Tahṭhimnak tu a bik takin Falam pengmi tla cu ramleng kan zoh selen tui hlan kum 10, kum 20, tui netabik i a thleng pawl tla kan zoh selen cun Falam pengmi ramdang ah phunsang tlawngkai cu BA buai an ngah tlun lam cu degree, PhD, doctor, cu tivek a thlengmi cu minung malte lawng an si ding. An thlen tikah ei in hnaṭuannak ah a thupi bik ah inn le lo motor kan nei, kan pumpuar takah ti ruahnak rori kha cumi minung tampi thinlung ah ummi hi himi cu kan miphun siatnak dingah ṭihnung zet pakhat a si. Kan farah ruangah tlawngkai thei lo si lo. Kan farah ruangah kan miphun a siat lo ding, miphun dang i tuahnak ruangah kan miphun siat lo ding, Kawl pawl ṭhat lo ruangah kan miphun siat lo ding. Nangmah le keimah in kan duhhrilnak ah fimthiamnak kan tlansan in Pathian hnen ah kan tlan, Pathian kan dungtun i Pathian i in pekmi fimthiamnak le Pathian i in pekmi canpual ṭha ramdang ah phunsang tlawngkainak seh fimthiamnak cun ah kan kai lo sile cumi cu kan miphun hlonak khal a si. Cun ah cun tu ramleng thlengmi pawl lakah kan ṭul zetmi cu lei ramleng thlengmi seh, leitlun pumpi khumtawk he ummi Laimi pawl kan ṭul zetmi cu national vision, kan i Chin miphun ziang miphun kan si timi, ziang kan tumtah, ziang hrangah kan nung timi fiangte i kan hmuh thei ding kan thupi. Cun ah kawhhran lam khalah biaknak lamah tu kan zoh selen ziangtin kan feh ti le kan tumtah bik cu local church ah a nung i zarhtinte biakinn ah thleng i biakinn ṭha ṭha din i zawi pawl a tum deuh, zawi phuaisi tum deuh, zawi pawl in pastor kan nei ṭha deuh ti vek maw, zawi pawl kan khuang a ring deuh, kan khuang a tum deuh ti vek fangfang kan zuam aw rero mi si. Cumi hna in kan i Chin miphun pawl cu leitlun hmunphun tintian lakah missionary a thlahtu miphun, Pathian i palai ṭha, khuitawk ram kan um khalah kan umnak ah bulpak, innsang le pawlkom dinhmun in seh miphun dinhmun kha sila zohṭhim tlak, rinsan tlak, miphun dang i zohnak ah Pathian i rinsan tlak, miphun dang i pawl in zohnak khalah rinsan tlak kan si ti ding kha hmun tinte pawlkom lak tampi kan nei. Cumi tumtahnak a tumpi kha kan fehpi, kan ausuahpi thei ding kha a thupi mi si. Cun ah national vision, when there's no vision, people perish, a ti. Khalam zong version pakhat a simi cu, When there's no vision, people gone wild a ti. Gone wild ti cu an pawng rawng a ti. Pathian hnen i fimnak, Pathian hnen i vision um lo tikah miphun pawl kha, minung pawl ziang cang ti le cu an pawng rawng, an nundan, an tladau, nun, cin le cang an nei lo. Tu ah san ah cun ziang ti le, ziang si kan upat bik ding, ramleng a thlengmi fale te pawl cun nu le pa i an upatmi kha an tuah ding mi si. Nu le pa pawl in kan society in fimnak kha thupi bik an ret sila fimnak an tlan ding, Pathian thupi bik an Pathian an tlan ding. Pathian thupi bik kan ret i fimnak kha thupi sawn kan ret i material sum le pai hnakin fimnak kha thupi sawn kan ret sila cumi cakciah kha minung tampi an tlan ding. Heru ralṭha pawl kha nan cawimawi sila, nu le pa pawl nan cawimawi sila, nan fate mi ralṭha tampi an suak ding. Fimnak kha nan sunlawih thiam, nan upat thiam sila, nan fate pawl fimnak ah mi fim tampi an suak ding. Cu lo i pumpi hrangah motor kan neih ta, inn kan neih ta ti lawng kha thupi bik nan ruat sila cu nan fate kha cumi tawkfang kha an hawl ding, an dinhmun, an tawpnak ding a si. Cun a hrekkhat pawl cu America ram ah kan zoh sila tu i, tani ma, nu le pa college a thleng cia pawl hi percentage tam tuk an fale kha college an thleng ti si. College phunsang tlawng khan ṭheh ti si. College a thleng lomi nu le pa pawl in an fate college thleng cu a harsa tuk ti si. America ram ah social scientist research an tuah i an i cu an hmuh suahmi an simi si. Ka simmi cu nu le pa tam sawn cu ramdang thlengmi pawl college degree ngah lomi kan si ding, mirang ṭawng thiam lomi phunsang kai lo kan si ding. Sihmanhsehlaw nu le pa in tuisan in kan thuanthu kan thleng theimi cu mifim mithiam khal kha upat hna kan thiam tikah kan fale kan fimnak thiamnak kha an upat ding. Ramhrang hnaṭuantu pawl le miphun hrang hnaṭuantu pawl upat hna kan thiam sila kan faten khai ramhrang hnaṭuan duhnak an nei ding. Pastor rawngbawltu le hruaitu pawl upat hna kan thiam sila kan faten khai pastor rawngbawl, Pathian rawngbawl kha thupi ah an ruat ding mi si. Motor ṭha le inn ṭha lo bik kha thupi bik kan ruat sila kan fate kha phun hra nawn ve ten phun hra man ṭheh lo in a hna ka ṭuan thei si, inn ṭha lo ṭha ka lei thei ti an ruat ding i cumi level kan cang thlu ding. Kan miphun pawl kha miphun nauta warehouse hnaṭuan ding le kan tesinfa tiang i hnaṭuan nauta bik a ṭuan ding kan si lonak ding ah tuisan minung pawl in leitlun hmun tintin ah ziangha kan miphun i tumtahmi a sang bik, ziangha ziangvek miphun kan si ding timi kha nang le kei atu i kan miphun pawl in kan zate kan hawlsuah thei ding mi si. Cun ahcun tu ramdang ah nan thlen tikah kawhhran tete nan ding i kanmah unau kan ṭan ding, kan sungkhat spam, kanmah kawhhranpi kan ṭan ding tiah ruahnak nan neih sila khami dia nan fate kha vek ding an dinhmun a si ding mi kha si. Cun national vision, miphun pakhat in Khrih ah pumkhat, miphun ah pumkhat sinak in zo vek i thu kan ngai ding timi, zo kan thlun ding, ziang thupi bik kan ngai timi kha ruahnak nan neih, nan hlawm khawm thei lo silen. Tui kanmah te khawm awknak cu Laitlang nan theih ciam, kan thiam ciam i si, zarhtin te kan khawm i pakhat pulpit ah a ding ding i, chair kai ding i, hla, Bible a si, thla cam ding i, cui ṭhen pakhat in sermon ding i, sermon mi khal kha Bible fact nakin voi tampi amai ruahnak mi hnen theih cawpmi kha Pathian thawi pawlkomnak nei lomi minung tampi khami level kan can tikah kan miphun siatsuahtu atu i miphun dang tuahnak in kan miphun siatsuah lo ding. Tui zuri sabah pawl kan miphun siatsuah lo ding. Hruaitu asinain nan ngai poimawmi kha ziangha si timi kha a thupi mi. Cumi vekin ka sim duhsan sawn cu ramsung ramleng khalin national vision kha zate inspire kan tuah i kan fale, kan next generation mino pawl in kan miphun hi zu le sa mi eimi miphun kan si lo, hnaṭuan taimami miphun kan si ti kha nasa te kan aupi ding thupi. Tani tu Falam ti vek la ti. Falam khuasung ah ka tlung lai ah an sim tami mino pawl ziang nan ṭuan ti, hnaṭuan a um lo an ti. Hnaṭuan cu cozah zung malte lawng um cun sin private business company timi cu a um lo tluk a si. Hnaṭuannak dingah tlawng sia, siamah ṭuannak a um, office malte lawng cu tikah hnaṭuan ding a um lo tikah ziang an tuah ti si le cu, nitin te mino tampi cu phen kai, za sawm an cu kan ti maw ziang an ti, phen kai, speed wine an in i nitin te caan an hmang men ti si. Cun an life, an bia, an future kha a siat thlu. Cun ziangtin kan tuah ding himi hi. Cun hrekkhat lala cu ramleng an suak tikah tahṭhimnak mino pawl an timi cu Kawlram ah engineering kan kai sile thlakhat ah ting 2, ting 3, ting 4, ting 5 hman ngah sala. Kawlram ah engineering ṭheh thei ding cu fimnak tampi ṭul, nu le pai tangka tampi ṭul, zuamnak nasa te ṭul. Asinain ramleng ah a va suak, phun 10 hman ṭheh loin ramleng ah suak tikah cun Singapore ah Macau ma Kawli va hlawh tikah thlakhat ah dollar 400, 500 maw an hlawh tikah cun engineering ramsung hnaṭuannak in an hlawh man tam sawn. Cutikah ziangtin hna kan ṭuanmi kha kan ei in ṭha, miphun in le in cawisannak um cuang lo, community society in zianghman upatnak um cuang lo, theihpinak um cuang lo tikah a lakin kan nunnak hi a feh men a si tiah an sim ṭheu men a si. Cun ahcun tuisan cu thuanthu thar kan suak tikah kan pu kan pa pawl kha an theih lomi thuanthu ah kan thleng. Kan pu kan pa pawl an sim cia thei lomi miphun dang Kawl pawl khal in sim thei lo, miphun dang khal in sim thei lo. Cumi dinhmun ah kan din tikah keimah ka fim pam, ka thei pam ti nitin te voksa arsa kan ei a lungawi tawk loin hi fimnak ka theih lomi a um si timi hi ruahnak kan nei, ka theih lomi ka zir a ṭulmi um si timi hi ruahnak thinlung kan nei tangdor tein keimah ka thei pam tiah ruahnak si loin cia ka theih lomi um thuanthu thar ah kan um si timi kan zate kan ṭan tlang i ramsung ramleng ah ziangtin ha kan miphun ziangtin kan cawi maw, kan tung ding ding, Pathian rian tu ṭha ziangtin kan suak thei ding timi kha kan zate national vision Tufang ah kan sersiam thar sal a ṭul, kan hawlsuah sal a ṭul. Pathian ziang tuan tu san ah in hmang duh timi kan hawlsuah sal a ṭul. Ramdang tampi tlawngkai thei tla tu, kum note pawl, kum 30 a kim hrih lo mi note pawl tla tlawngkai loin ramleng an thlen tikah, hna an ṭuan i inn an lei, inn lei in maw si lo le mawṭaw an lei tikah nuam zetin zarhtin te tikcu hmang meng minung tampi an um ti ka thei. Tahṭhim ah Indianapolis hmanah Laimi 15,000 kan um i, Laimi 15,000 lakah tu hi tlawngta, Laimi tlawngta mino hi 4,000 lenglo kan um. Laimi tlawng hi Perry School District ah, kan district ah 25% tlawngta pawl hi Mirang sangtu a tampi kan si. Mirang sangtu ah kanmah 25% tlawngta kan si. Tlawng caan zir, nauhak tampi high school an ṭheh tikah college an kai nawn lo. Ziang ruangah ti si len, nu le pa zohṭhim ding an nei lo. Number one, simtu khan nei lo. Thazaang petu an nei lo. Kan kai kan simi si lo, nu le pa an fimthiamnak kha a thupi ti an ruahsan tikah nu fate khal tlawng kai duhnak an nei ding. Kai kan sim lawng san. Cusin an u le pawl mino tampi ramleng a thlengmi, Kawlram ah buai ngah ciami kum 30 a kim hrih lomi 30 a luan kha san mino tampi kha ramleng an thlen i tlawng an kai pai nawn lo. Caan zir pai nawn lo, fimthiamnak zir an pai nawn lo tikah ziang a cang ti si le company ah hna an ṭuan, an tlung, hrekkhat zu in, hrekkhat cu tu la Pathian zaangfahnak zu in cun tam tuk lo nain nuam nung cen in an um men tikah mino tampi in khami kha an hmuhmi si. Cawn ding zir ding an nei lo. Cun tahṭhimnak kei tla ka sim ṭheu i mino pawl challenge nak ka ti dingmi cu America ka thlen kum 30 hnuah nupi fate nei hnuah tlawng ka kai, full time hna ka ṭuan, full time tlawng ka kai, nai 40 hna ka ṭuan, warehouse ah hna ka ṭuan, thlaruk chung hna ka ṭuan. Cun full time tlawng ka kai, community ah ka tel bel, kohhran sungah ka tel lo caan a um lo. Tu cu tampi cu nai 40 hna ka ṭuan i ka bang tuk an ti. Cucu, cuvek minung kan si lo, Laimi pawl cu. Lai miphun pawl, Chin miphun pawl cu mipa nunau ti lo, nupinu pawl tla cu Laitlang ah ziang an ti awk si la cu. Sun ah sunvul lo an thlo i, an tlun phah thing an phur i, inn an thlen in tidai an khai i, zanriah an suang, hmunhnawm an phiat, sum an deng, zan ah thiam an tah phah i, zan ah kawhhawl an suang i, tisop an suang, busul an suang i, zanvar ih cu tiang an to i, pat an hmuaih bet lai, thiam an tah bet lai. Cumi hnaṭuantu miphun kan si, nunau pawl tla maw? Kan zaten. Pacang ṭha an si le, lo sun ah lo an feh, lo mit ṭum hnuah ram an tawi, san kap i, an nupi fate khuapi hrangah sa ṭha ṭha an kapmi si. Cuihsin zing thlapit ah khuavang hlanah ram an tawi. Khuatlang hnaṭuannak zingah suahkhel ah lo feh hlan tlang hna an ṭuan i, lo ah hnaṭuan ding um, a so tlang hnaṭuan ding nuhmei farah te um an ti si ahcun, inn nei thei lo le lo nei thei lo nuhmei an um si ahcun, khuatlang in a zaten an tuahsakmi si. Mi vai an um tikah inn an saksak ṭheh, rawl ei ding an pek. Cuvekin an khuasung ah minung pawl kha tuamhlawm miphun kan si. Tu Khrihfa san kan si tikah, tu san mino pawl cu ramleng thlengmi pawl minung tampi cun, nai 40 hna ka ṭuan tikah khawm ka khawm thei lo, ka bang tuk e, nai 50, 60 hman ṭuan lo, ka bang tuk e, mino ṭha te pawl tlawng khan kai pai nawn lo, minung tampi an um tikah, ka thinlung ka zoh tikah, himi cu a ṭha tawk lo. Ziangahtile anmah hrang lawng si lo i, kanmah kan tuahmi tu generation mino pawl nan tuahmi kha, nan fa tu i minung 4,000 Indianapolis hmanah 4,000 tlawngta kan nei, high school thleng tiangah, elementary school ihsin high school tiangah. Cutluk in pawl khan an cawn tlak, zir tlak um lo. Kan kai, kan sim lawng si lo, kan tuahnak ro kan langter thupi. Cun ramleng kan thlen tikah, minang pawl in nai 8 sung hna an ṭuan, kan in nai 15, 16 hna ṭuan ding sawn kan si. A zuammi, teirialmi miphun kan si, Chin miphun pawl. Cuvekin tui leitlun hmun tintian ah ummi pawl in pawlkomnak kan tuah i, ramsung kan tlung i, kan ram hrang khalah ṭuanvo neitu ka si, kan miphun hrang ṭuanvo ka neitu ka si timi ruahnak kan nei ding kha a thupi tuk ka sim duhmi si. Cun America ram thlengmi pawl research an tuah tikah, America ram ah hin zovek pawl an pitling ti si len, leitlun hmun tintian si America ram ah an ra thleng ṭheh. America ram ah cun leitlun miphun tintian kha America ram cu an ra ṭheh tikah, America ram ah leitlun miphun tintian an ra. Asia ram ihsin, Middle East in siseh, a ram ti mi Africa ram ihsin an ra. Cumi lakah an research an tuah i an hmuhsuahmi ziang si ti len, mai miphun sinak a thei i, ziang miphun ka si, community a neimi, hngetkhoh zet in nunphung a neimi pawl kha a ṭhangso bik pawl an si timi si. America thlen hnuah mai miphun sinak kha thei nawn lo i, zovek miphun ka si, khui ram ka ra ti kha theih hngilh thluh. An hram a cat zomi thei nawn lomi pawl kha Americanized kan ti ding. American minung vek i um i, Mirang ṭong an ṭong i, Mirang nunphung an nung i, Laimi an mi, mai miphun pawl kha pehtlaihnak an nei nawn lo pawl kha mi hlo ol bik pawl, mi pitling an suak thei lo ti si kha pawl kha. Ziangahtile, Mirang lakah Mirang vek va um tikah, Mirang pawl Mirang na si an ti dah lo ni. Cutikah, ca form na fill up tikah, ziang miphun na si ti form fill up ringring a ṭul, na duh khale duh lo khale. Cutikah, insecurity timi an nei, an nunnak ah, cutikah miphun dang lakah mi ṭhangso kumkhua an tesinfa an zoh tikah maw? Tui first generation pawl cu degree pakhat kan ngah ti kan ei in ding hrang cu ziang harsatnak um lo. Tahṭhim ah ka sim ṭheu mi, Doctor Vum Suan i fanu kha German ram ah, ani cu a nu hi German mi a si, a pa cu Zomi a si. Cutikah Doctor Vum Suan fanu hin ca rak nganmi cu, "Who am I?" a ti. A bitter letter, a thih hlanah amah kha doctor a ngai, PhD a ngai, London ihsin tu kum note 50 ṭha fang maw si cuti a thin thihsan tu kum 2 lai rei zo. A simi cu ziang si ti le, zo miphun ka si timi a nauhak lai ahcun German lakah an um tikah German mi vek an rak um. Amah tla Mirang vek si ko, a sam cu dum nain amah a ngo zet, zohman in Laimi si ti an zum lo ding. Cutluk i a hmel khal a ṭha, a ngo tla ngo zetmi si. Cutikah a hung tum vivo tikah German lakah ka um tikah nang cu German a si lo in ti a ti. Zomi lakah, Laimi lakah ka um tikah, Chinmi lakah ka um tikah, Chin ṭong ka thiam lo, nunphung ka thiam lo tikah nang cu Mirang na si in ti, miphun dang na si in ti a ti. A thin na tuk i a nganmi si, a ṭongmi si. Cunah cun kan fale te pawl khal in zo ka si ti an thei lo si le, kan identity zo ka si ti an thei lo si le, na tesinfa pawl kha tu rei lo te sung cu inn ṭha lo ṭha an nei ding i ding motor ṭha an nei tikah an nuam men thei nain cumi te a rei vivo tikah cumi tikah cun an thinatnak tampi a suak lai ding ti ka sim cia theimi si. Cun America ram ah hin tu zo ni kul ah nasten tu midum le Mirang thleidannak um nawn lo dingin an tuahmi si. Cumi lakah tu hi Spanish midum Mirang pawl thleidannak um lo dingin nasten cozah khal in dan an tuahmi si. Sihmanhsehlaw ziang a cang ti le interracial marriage ka ti ding. Miphun dang le miphun dang nei aw hi an zoh tikah research an tuah, innsang tampi midum le Mirang nei awmi, Mirang le Hispanic nei awmi pawl kha an zoh, an zoh, an zoh, an hlekhla tikah zo innsang an nuam aw ti an zoh. An zoh tikah an hmuhsuahmi cu ziang si ti le, annih cu an ruahnak men, an suangtuahnak men simmi si lo, research an tuah in simmi si maw? Cumi kha kei miphun dang nei le nei lo kha ka donak si lo, ka kankuannak kha si lo, ka kalnak kha si lo. Practically a cangmi thil an hmuhsuahmi ka lo simmi si. Cumi an hmuhsuahmi cu miphun dang a neimi pawl innsang an zoh tikah an fale te pawl an hung tum vivo tikah, tahṭhimnak midum le Mirang an nei aw si le, an fapa te kha midum lakah a va tlan tikah midum pawl in nang cu Mirang na si an rak ti. Mirang pawl an va tlan tikah nang cu midum na si an rak ti. Cutikah an fale te pawl a tekuai an thin nain minung tampi an um si. Cunah Zoram nang nan thlen hnu khalah Laimi pawl ka cah ṭheu i ka ti ka sim ṭheu mino pawl kha na miphunpi kha nupi pasal nan neih ding kha a ṭha bik si ka ti. Ka fale te kha fapa pahnih ka nei, kei kha Chinmi pawl nupi nan neih ding tiah ka simmi si. Anmah an nei le lo cun anmah an thu si ko, ken ka by force in ka tuah thei lo. Nang le kei khal in nupi pasal kan neihnak khalah zo miphun kan nei a ṭha, ziangtin kan nung a ṭha timi hi tuisan minung pawl cun leitlun hmun tin tiang a ummi kan fale te pawl, a pangvaimi pawl kan sim thluh ding kha ṭuanvo kan neimi si. Keimah ka hmuh cin khalah tu i Laimi nupi nu pawl tlai ka zoh tikah Laitlang ah phunsang kai lomi, Mirang ṭong a thei lomi, miphun dang nunphung a thei lomi pawl ka zoh tikah innsungsang an tun din dan le an zuam dan, an pasal fate an zoh dan ka zoh tikah leitlun ah Laimi nupi hnakin tu i nupi kha zoh ni khalah Laimi nupi hi a ṭha bik si tiah na mino pawl hnen ka simmi si. Laimi nupi neu pasal hrang khalah kan sim si le Laimi pasal i pasal ṭha bik Laimi hrangah cun a si timi kei cu teti ka piah ka sim rero ṭheumi si. Cunah cun leitlun research an tuah, innsungsang an din suah tikah nu le pa cu tahṭhimnak Mirang le midum nei aw pawl khal kha Laimi le Mirang nei aw seh, Laimi le Hispanic maw a nei aw pawl khal kha anmah pahnih cu an duh aw i an nuam aw zet hmanah an fate an hung ṭhan tikah zo ka si tiah an thinlung ham kai lo minung tam sawn cu an buai ti si. Cumi vek tete khal kha Laimi kan umkhawm, kan pawlkom awk tam tikah ramsung ramleng khalah nupi pasal kan hawl awk i kan pawlkom i kan nunphung santhar nunphung ziang vek si global scale in globalization i culture, politics, social, intellectual ah in namthlak rero lai fa, in sawr zing rero lai fa kan i miphun khal khan kan fun khawm i hmun tinte kan pawlkom awk i kan hmuak tam i thu le hla kan rel khawm tam i upat tlak hi ziang a si, ningzah thlak ziang a si timi hi kan theih ding kha a thupi tuk. Cutikah ziangvek innsang kan din i ziangvek innsang hlawhtling timi tampi kan hmuh suak ding kha thupi tuk. Khuahlan kan nunphung kan pupa san lai cu ziangtin an rak uk aw ti si le sunlawih ning an nei. Paral ṭha an sunlawih, felnak an sunlawih, dingfelnak an upat, dingfel te tangka ngahnak hmannak an upat, cuvek i a rak nungmi miphun an rak si Laimi pawl. Dingfelnak a ngaisang tukmi si kan pupa Christian an can hlanah. Tuisan ah cun ziang kan nei nawn lo. Thuphan tuisun ah vorhlam, parlam, vorhlam kap in thuphan kan per i khatlam ah thaisun ah cun Pathian thu kan sim i tuisun ah thuphan pernak ngahnak, thuphan per loin Kawlram ah sipuai kan tuah dingah thuphan per loin cozah dan pah bal loin eiruknak tel loin thuphan per lo dan pah bal loin sumdawnnak hman um lo tin hmun ah kan dinmi si. Cumi pawl kha zo an sual sual lo ti ka sim duh hna. Kan san san sia si tikah tuisan santhar kanmah rori in kan nunphung ziang vek si Christian nunphung tui Bible par ah hngat awmi nunphung ṭha te kan neih theinak dingah voi tampi kan to tlang ṭul, kan rian tlang ṭul, ziang vek si ningzah thlak a si. Pacang ṭha hrangah ziang vek pacang ṭha si, ningzah thlak pacang ziang vek si timi kan zoh tikah khuahlan pupa san lai ahcun sunlawih tlak an sunlawih i upat tlak an upat tikah Uire cu nupa, nupi pasal nei lai, a bik takin nunau pasal nei lai, ṭaangṭawm sualnak a tuahtu pawl cu ningzah thlak si tikah zohman i sim loin, zohman i fial lo tlukin cumi cu mipi an theih thluhmi si. Rukruk cu zate arti pumkhat ruk hman kha pacang ṭha si thei nawn lo. A dik lo i ngahnak hrimhrim cu arti pumkhat hman kha a dik lo i na ngai na ei sin tlangsuak man ṭuan thei nawn lo ding. Cuvek i rak uk aw an si Laimi pawl. Cun kannih santhar minung pawl na moral regime kan ti ding. A siat theihnak kha in siatsuah hnu cun leitlun minung na sinak cu olten zo ve kha lam lawng le thei. Thli hran rero mi minung kha kan si lo ding ka tipi. Leitlun hmun tintian kan thlennak a sin. Zovek miphun ka si tikah a zahpi lomi kan si ding kha kan te le fa khalin an zahpi lo mi dum, mi rang, mi lian, mi farah, Fala tlangval hmai khalah ziangvek miphun ka si ti a zahpi lo miphun kan si ding kha nang le kei ṭuanvo, nu le pa pawl kan ṭuanvo si. Kan fale te hmai khalah sala kan tuahmi kan thuanthu a sina a sina ve thuphan i zep awk le nunthup a neimi le mi hmai khalah miphun dang cu ngaisang cuang in kanmah lamah cu nam thlo miphun kan si le miphun te nau ah kan cang ding kan phun cu a ziamral thlu. Kan te sin fa pawl cun an miphun sinak kha an zahpi dingmi si. Culah cun tuisan ah kan i a thupi zetmi cu leitlun ah santhar, a new age, a new generation, a new age kan neih tikah cun nu le pa pawl ramsung khalah kan tlun tam a ṭul, kan fale te kan hruai thluh a ṭul. Cutikah theitawk in zovek miphun ka si, ziangvek nunphung kan nei, ziangvek a ṭha, ziangvek a sunglawi, a ṭha lo timi kha kan zate kan tuah thei ding kha kan fale kan zir i nunnak rul kan zir ding kha thupi mi si. Culam pawl ka vun sim tam deuh i si. Cu hnakin tui ramsung i an tuah dingmi thu pawl tein ka vun sim ve ding. Tui Chin Falam run in tlun kum an timi hi 2017 a si. Ni 20 Chin National Day hman a si ding. 21 ah Falam, ni 19 kha Falam ah pastor pawl hmuahhmuah thlacam khawmnak um ding. Tonawk khawmnak ni 20 ah Chin National Day si ding. 21 ah Falam run in tlun kum si ding. Cumi ah Chin State i CM khal kha Pu Lian Luai tla Falam ah hmang ding. Cun Kawlram Central lam sin upa pawl tla an ra hmang ding tiah kan thei. Cun Falam kum 125 kimnak, Town Hall kum 100 kimnak, Museum kum 100 kimnak, tivek tlawng pawl thawn nase puai pahnih pathum kha cem ding i tuah ding sin ramsung i ramleng sin a bik takin ramsung i Rangoon, Mandalay, Kalaymyo hrawng i Falam ṭawng hmang pawl tampi an ra ding cun Falam ṭawng hmang lomi Laimi tampi upa tla an ra thlen ding ti kha a si tikah thil ṭha zet a si. Cun himi kan i Indianapolis khal in Laimi a tlung tuisun a pok ding tla an um i a tlung zo tla an um. Cun a ziangmaw zat cu Kawlram ah kan tlung ding. Cutikah ramsung hi kanmah i kan ṭuanvo si timi kan zate national responsibility kan lak theinak nih pehtlaih awk ṭha te kan nei kha ṭha. Cun Falam pawl in ziangtin in hmuak ding ci cu kan thei lo. Falam run in tlun pawl, ramdang tlung pawl kha kan lo hmuak ding an ti a ziangmaw hna thu hna vek tal maw in rak orh ke maw pangpar te in orh ke maw kan thei lo, cumi cun mah an thu siseh lo maw. Ramleng cu kan beisei ciamco cuang lo, kan i kha vek ah kan buai lem lo. Nan tampi an tlung duh nain a tam sawn cu tui ramdang kan thlennak hi kum 5 kim hri lo tla an tam si cin sim ngah hri lo an tam tikah cun sumpai nitin te hnaṭuan kan si tikah Kawlram tlun tikah cun zan hi zat thum kha tikcu a lak tikah cumi hnaṭuan lai cu leave a ngah lomi tampi in um, sumpai thu family cun fale tlawng kai nei lai hrangah cun tlunsan an har. Ramdang thlengmi cu young generation lawnglawng si tikah innsang nei pawl khal in fale te na hak tlawng ta nei lawnglawng kan si tikah kan harsatnak si tikah duhthusam zetin ramdang mi kan tlung thei lo zia poi ka ti zet. Tu Indianapolis cun minung 10 man kan tlung thei pei maw ziang si cu lawng si. USA in ziangmaw cin an tlung ding. Himi hi kan tlun thei kha ṭha Europe ram ihsin Australia, cun himi tlun puai ah a thupi zetmi cu kan tonawk khawm i cun ramleng ihsin tui run in tlun kum ah tui Australia, tui Singapore ihsin thusimtu pakhat cun paper presentation tla an tuah i cun ramdang ihsin thutawi cahnak siseh cun Europe ram ihsin Pu Thawng Lei Mang, USA ram ihsin cun keimah paper presentation in topic thutlangpi dangdang kha hmangin thusimnak ding kha in pek tikah cumi kha caan hmang ding kan si. Cui sin Chin National Day ah cui Chin Laimi lakah tui kan hotu bik Pu Lian Luai tla ra ding i cui ramleng ramsung mi upa hruaitu pawl tampi tonawk khawmnak kan nei ding mi si. Cun Falam thuanthu kan zoh sile tui a ṭha zet himi kan tuah tikah Falam minung pawl hi tui hlan kum 50 kan zoh sile negative history kan ti cu negative feeling, negative history hin nasa tukin young generation pawl thinlung a siatsuah timi cu keimah rori ka hmuh mi si. Mino pawl tindan training tete ka pek tik in sut ṭheumi cu Falam in hruaitu kan nei lo. Kan hi arpi optu nei lo, ar fate optu nei lo, arpi a um lomi a tantakmi vek hi kan si tiah minung thinlung ah a um ṭheumi si. Ar fate rual optu nei lo, pa nei lo vek kan si tiah voi tampi an sim ṭheu mino pawl in. Hruaitu ṭha kan nei lo, thlun ding kan nei lo, khui ding kan feh ding ti kan thei lo, kan pangvai tu kan ti. Ramsung ramleng khalah cumi cu kan dinhmun a si. Tu USA khalah sala 2002 ihsin tui puai Chin community in community te puai kan rak tuah ṭheu nain kan tuah kel kha kum 15 sung cu kan tuah rero ko nain a pehtlai rak fangfang hruai a tu ngaingai visionary leader kan miphun lam khuitawk lamzin kan feh timi kha harsatnak lungawinak karlak ah khuaruah matu le khavek i hruaitu pa dinhmun kan nei lomi miphun kan si. Cumi tikah tu hi vek i thazaang thar laknak dingah tuahmi si an thazaang thar tla a um zet ding tiah ka zum. Tui Falam thuanthu kan zoh sile a bik takin Laimi lakah Falam pawl thanaunak cu Chin capital a ummi kha Hakha an ṭhawn tikah an thin a nai minung tampi an sim leuhleuh, sim leuhleuh, negative feeling, negative history kha Laimi pawl in, Laimi Falami pawl in Laimi parah thinlung an neimi si kha. Cumi pakhat tla hi a dam a ṭul, kan thuanthu si kan rem thei nawn lomi, hmailam ah thil ṭha sawn tampi Pathian in ret suahmi timi kha biaknak hruaitu pawl khal in kha negative feeling mipi pawl public opinion, public perception pawl kha thuanthu history, historical perspective kan neimi pawl kha positive kan thleng thei ding kha kan zate young generation pawl kan tuah ṭulmi si. Cun khat lamah tui Falam pawl hi 88 generation pawl kan ti ding i, a bik takin tu cuma 88 generation pawl tla cu an tlung tam ding, Europe ram Pu Thawng Lei Mang le USA sin Pu Hrang Vung, Pu Piang te, Pu San te pawl an tlung ding i, cumi pawl tla thil ṭha si, Pu Pa Thang ta kha tlung ding maw ka thei cia lo. Ka sim tu san sawn cu tui 88 generation pawl khan Falam pawl hi tui CNF rak, CNA rak dintu pawl lakah anmah pawl hi hotu pawl an rak si. Kachin ram fehnak rak tawlreltu an si. Champhai camp ah rak hotu khal an si. Bangladesh training ah seh, ramdang India ram rak dawtu le UNO tiang i rak thlen hmaisabik, Chin thuanthu rak thlen hmaisabik tu an si. Sinain kanmah sungah buainak harsatnak rak um tikah an thanau, an moral down tuk tikah Falam pawl hi nalan thu, Kawlṭong kan sim le nalan thu thei hrih lo tu tiang i political national movement ah a dinhmun an si tikah tu Pathian zaangfah remruat kan ti ka cu tui NLD lanak rung ngah tikah Pu Lian Luai tla Falam ah Chief Minister CM a rung ngah tikah peng dang khal cun duh ve cio ding cumi cu zoh cio khal kan duhmi si ko i hruaitu an run pek sal tikah Falam mi pawl i tidam an ṭul, thazaang pek an ṭul, sawmdawl an ṭul timi hi Hakha unau pawl kan theih ṭul, Thlantlang unau, Tedim unau pawl kan le Matu unau pawl kan, kan Falam unau pawl hi thuanthu i hliamhma a baihmi, thinnami miphun an si, hrinhnam an si, kanmah Lai Chinmi lakah timi kan theihthiamnak sangpi kan nei ding hi a thupi zetmi si. Cun Falam mi pawl khal in kan khua, kan ram cio, Hakha kan Hakha, Thlantlang kan Thlantlang, Falam Falam, Tedim Tedim, anmah i khua ram ṭhansonak ding cu anmah minung pawl ṭuanvo kan nei timi kha ṭuanvo kan lak thei a ṭul. Cun ahcun tu Falam pawl khal in Falam a ṭhangso lo ruangah minung Hakha, Tedim mawhsiat, Kawl pawl mawhsiat kha kan ban a ṭul. Midang mawhsiat ding si lo. Kanmah kan ṭuan ding. Politics by nature competition a si. Cun ahcun zuamawknak lakah malte ṭongluan pang a um thei, tidan awk um thei, canpual cu awknak ah hliamhma bai awk um thei. Cumi cu minung kan si sungah a lo thei lo tluk kan ruah ṭul. Tahṭhim ah CNF thu ruang seh, capital thu ah seh, thuanthu sia kha young generation ah an thluak, an ruahnak siatter ding kha a ṭha lo. Cumi hnakin positive history kha, new chapter of history kha kan build up thei ṭul. Leitlun pum tin tiah pumhuap hi canpual ṭha Pathian pekmi hmang thiam in thuanthu new history ti a thar dangmi thuanthu kha kan tuan tan tha thei kan generation ah tuisan cu kan thleng kan tan thei thil thupi tukmi si. Cun ahcun tui Falam ah cui puai vek an run tuah sal i kha tikah cun hi vek i thazaang thar kan ngah sal i Falam peng sungah thazaang thar ngah sile, Falam a cah sile, Laimi a cak, Hakha cah le, Laimi a cak, Thlantlang cah le, Laimi a cak ti kha Chinmi zate kan cahnak si tiin kan zate kan theihthiam a ṭul. Cun ahcun hruaitu pawl khal in a new generation, a new leadership kha kan ṭulmi si. Tu ka zoh tikah Lai kan ram ṭhat lo ruang tla site biaknak lam tla kan zoh sile, tui te kum 25 kum 30 a kim zo. Ka ran thar tete pawl an ding i, khai kum 25 30 i a ṭhang, a hruaitu rak hruaitu pawl kan tu tiang kohhran pawl kamah hruaitu an ṭuan lai. An fimthiamnak lak khan karhzai cuang lo i, an hmuhnak kha karhzai cuang lo, an hruai awk dan kha a thleng cuang lo. Leitlun thuanthu cu kum 25 sungah a thleng a cak tuk. Cumi lakah kan kel kan aw ring lai. Baptist kohhran siseh, a ziang kohhran siseh cun ah kohhran hruainak hlah kan ṭhanso ṭul. Politics class la tui Kawlram ah in neh thei lonak ding cu ziang si le zumtu kan si kan i pakhatnak ah. Cun ahcun tu zumtu kan si tikah Pathian in cawisang a si zohman kham theih si lo. Ziang tuk in do kha si le cun zumtu kan si. Cun ah Chin State Government khal in tui Pathian prayer breakfast ti vek pawl an tuah i tu Indiana ah cun kan i governor pan prayer breakfast tuah ṭheu i pastor pawl le hruaitu pawl, key leader pawl tong khawm, thlancam khawm Pathian kha kan government i tlun ah thuneitu si ti upatnak an pek thlancam ṭheumi si. Tui Washington DC khal ah American President khal in a tuah ṭheumi President breakfast an tuah i America ram ah tlun ah Pathian a um si, kan biak Pathian a si timi kha thlancam ṭheumi si. Chin State Government khal in tu kan tuah ṭulmi cu tahṭhimnak tui kan Pathian Chin mipi Chin ram i Pathian cu leilevan sersiamtu Pathian a si, Jesuh Khrih in rundamtu si tiah ralṭha in a nau ngam ding kha kan i khal in mipi kha kan nor ve ṭul. Cuvekin kan ram ah principle kan neihmi hmuah, government uk awk dan hmuahhmuah, society uk awk dan hmuahhmuah kha, mipi kan pehtlaih awk dan hmuahhmuah kha Pathian thu par a hngat awmi, Khrih thup nunphung ah a hngat awmi le Bible nunphung ah a hngat awmi kan si ding kha zate kan nor ding kha kan zate ṭuanvo kan neimi si. Cutikah thuanthu ah minung kan um tlang tikah nupa hman kan to aw i, u le nau hman kan to aw ṭheu. Cumi pawl kha thuanthu damter ding kha tampi kha pawl kha hmanrua hmangin politicize kan tuah i, huatawknak karzaitertu kan si lo ding kha a thupi. Sun Ceu hla rak sak ṭheu vekin kan Laitlang ah cun lam ding um lo, ciar bek lawng khat ṭhe, lam ṭha um nawn lo ti, duhdawtnak um lo, huatnak lawng khat ṭhe ti hla sakmi kha kan i santhar mi pawl cu huatnak a um nawn lo, duhdawtnak lawng khat ṭhe a si Laimi lakah timi kha mi hrinhnam tete, Falam peng sung hrinhnam tete kan um cumi lakah seh, a Zahau sung la Zahau runra, Lairal pawl le Laisung pawl ti vek, Zanget lakah, Zanget sakta thlangta ti vek, hrinhnam tete, Sim Zahau ti pawl thuanthu sia muahmuah kan pupa khualan kum 100 rei an rak do awknak lungput hmuahhmuah kan tanta thei ding. Santhar thuanthu, a new age, a new generation, a new believer, zumtu thinlung kha kan dinsuak thei ding kha thupi mi. Cutikah cun Hakha Falam do awknak si lo, Hakha an ṭhanso theinak Falam pawl kan bawm ding, Falam an ṭhanso theinak thei kan bawm ding, Thantlang ṭhanso theinak kan bawm ding. Cumi kha kan tuah thei ṭul. Tu tahṭhimnak Indianapolis kan zoh sile kum 15 kan umnak si tlang, cumi lakah ziang an tuah. Vanzam ground, airport thar ti remrem kan nei. Cuihsin lamzin pawl tampi kan um kum 10 sungah, kan dung kum 15 sungah tam tuk an tuah. Falam ah, Laitlang ah tu vanzam ground kan nauhak lai tuah an tumi tu tiang man tuah suak thei lomi. Na zaangfak zate miphun kan si kan i, miphun malte kan si cumi cu kanmah kan dinsuai zumnak ah Pathian kan aupi sinsin i, ralṭha te u le nau duhdawtnak kha kan tlaih sinsin kha thupi. Zumtu na si tikah Jesuh Khrih in zirhmi cu, Jesuh Khrih in ti, keimah i duhdawtu cun ka zirhmi in thlun ding a ti. Jesuh Khrih in zirhmi cu na ral duhdaw ti, khalam an lo beng, khalam tun aw ti. Na ral, ka ral ka duhdaw nain Falam ka hua, ka ral ka duhdaw nain Thantlang ka hua, ka ral ka duhdaw nain Hakha ka hua ti vek kha lih hmanh ah lih ngan cem si. Kha vek kha new generation pawl cun kan thleng thluh a ṭul. Pastor rori khal i huatawknak ti pungtu, ka ral ka duhdaw nain Baptist ka hua, ka ral ka duhdaw nain Presbyterian ka hua, ka ral ka duhdaw nain Gospel pawl ka hua ti vek kha lih zaw lih ngan cem si. Khrih ah pumkhat kan si. Rong kan bawlnak dingah pawlkom kan nei ṭul. Pawlkom kan nei a ṭul lo ti tu pawl in an pawlkom na kan ṭuan ah pawlkom kan nei a ṭul. Sihmanhsehlaw khai pawlkom ah huatawknak si lo ding. Peng peng te kan retmi kha Pathian i thil ṭha mi, a mawi zetmi kan miphun sinak a si. Hakha Falam Tedim kan ummi, Tonzang, Matupi kan ummi kha a mawi zetmi si. Cumi kha thazaang kan pe. Na ral hman na duhdaw cun Hakha na hua sila lih zong a lih ngan cem si. Na ral na duhdaw nain Tedim pawl na hua sila lih zong a lih ngan cem si. Thuphan men si. Cumi kha santhar pawl cun zumnak ah kan political, kan theology khal kha Pathian kan zumnak kha kan innsungsang nupi pasal kan nei awk nan tangka kan ngah dan kan hman dan, opportunity kan ngah dan kan hman dan, canpual kan lak dan kan hman dan seh, midang thawn kan pehtlaimi, kan peng sung kan pehtlaimi, hrinnam dang thawn kan pehtlaimi, government kan run dan, society kan run dan seh, peng le peng khat le peng khat kan pehtlai awknak seh, midang hrangah nunnak tuahtu kan si ding kha a new generation pawl cun kan au suahpi ding kha thil thupi mi si. Cun ahcun Falam run in tlun kum an tuahmi ah hin himi ah thazaang thar ngai kan mipi khal an dam a ṭul, pulpak kha kan dam a ṭul, innsang kan dam a ṭul, community society kan dam theinak dingah thazaang thar caan ṭha in pekmi si. Cun ahcun ramleng um pawl tah hmailam ah hi vek caan ṭha a um cun tu vek cu kum 100 sungah voikhat tuahmi si tikah caan ṭha a tlung lo pawl cu nan sung si, nan tlun ding kha thil ṭha zet si. Himi ah minung zumtu ṭha cun piangthar Pathian zumtu ṭha cun amah innsang kha zohṭhim tlak a nunpi ding i, a miphun tung dingtu si ding, a community society, a miphun duhdawtnak a tung ding, lamzin ding, milai nundan ziang vek si ti zirhtu ṭha a si ding kha Pathian thu in zirhmi si. Cun a hmailam kan zohmi tawite in ka thu a sau zo ti, tawite ka sim bet le hmailam kan feh venak dingah ka sim zo vekin ka phorh suak sal ding. Number one, pakhatnak cun Chin miphun cu Pathian zumtu kan si timi khuitawk hmanah kan theih lo na ti. Government kan rannak khalah Bible kha, Bible bungcang kan ben ṭul lo, kan constitution Bible bungcang kan ben a ṭul lo. Sihmanhsehlaw principle kan nundan hmuahhmuah, milai kan pehtlaihnak, government kan randan, government tangka kan ngah dan, kan hman dan hmuahhmuah seh, the administrative branch in law pawl kan tuah dan, kan tuah dan seh, legislative dan kan tuah dan seh, kan ṭuansuah dan khalah seh, Bible parah hngat a mi, inndang leitlun ram pumpi khuitawk ram kan thlen khalah tangka kan hman dan, kan caan kan hman dan le milai pehtlaihnak Bible principle kan nunnak pakhat a si timi kha kan nei ding a thupi. A pahnihnak ka simnak cu kan miphun a zahpi lotu, a tung dingtu, mualpho pertertu si loin kan umnak kipah hi nu hi pa hi zo so si an ti dingah Chin miphun si dingah, wow, Chin miphun si vek man si tiah nangmah ruangah na miphun kha tundin siseh, a min thangṭhat siseh, na miphun sersiamtu Pathian min thangṭhat siseh timi kha tuisun challenge ka lo pek duhmi si. Ramsung ram kha le ramleng kha si le ṭuanvo tumpi kan nei. Tu ramsung ah tampi cu ramleng um vekin canpual ṭha hnaṭuan theinak an nei lo tiah mino tampi beer, cila ti scrap wine in caan an hmang i an caan tampi an beidong hmailam zoh tikah an hmu thei nawn lo. Cumi kha national vision kha kan nei, national identity kha hmun ka ten leitlun ramleng ramsung pehtlaihnak ṭha te kan nei. Ramleng ah tahṭhimnak tu tampi mino pawl cu company manager nan si ding, CEO tla nan si lai ding, company owner tla nan si ding. Cutikah hnaṭuantu kha tahṭhimnak professor nan si le tlawng professor nan hnaṭuan ding, scholarship program um si le Australia, USA si le Laitlang tui Falam Hakha tlawngta pawl kha direct in himi hnaṭuan na duh maw, himi scholarship na duh maw tiah direct in link kan tuah tikah khan bawm a theitu ramdang an thlen tikah Australia, New Zealand ah, Europe ram ah, America ram ah an thlen tikah mikhual si nawn lo in kan palnak ram si na ram si ding ti vekin kan ram ti leitlun pumpuluk hi Pathian nih kan field, kan mission field timi in pekmi kan hmuh thiam ding kha a thupimi si. Leitlun pumpuluk ah pahnihnak ahcun na miphun sinak zahpi loin, na zahpi lo lawng si loin nangmah khan mualphotertu na si lo ding kha thupi. Na miphun sinak kha zahpi loin na miphun kha cawisangtu, Pathian a sersiamtu cawisangtu na si ding kha a thupimi si. Pathumnak ahcun leitlun pumpuluk pehtlaihnak kan neih a ṭul. Pehtlaihnak ṭha te kan neih lo si le mi hlo ah kan cang thluh ding. Tu san thar san ahcun leitlun pum tintin ah Laimi pawl an ṭhekdarh ding ah pehtlaihnak ṭha te nei, kohhran ah a bik takin local church ah cuihsin khua umnak committee hnget zet kan nei. Leitlun hmun tintin ah ramsung ramleng pehtlaihnak ṭha te kan nei ding kha thupi. Palinak ka sim ding cu ziang ha kan sunlawihmi, kan upatmi, ziang ha kan nautatmi, ziang ha ningzah thlak a simi, upat tlak a simi, na upat lai lai na miphun ka duhduh na ti khale, na miphun hruaitu upa lakah, na miphun lakah upat tlak mifim mithiam pawl upat hna na thiam lai lo si le cu na miphun na duhdawt timi cu pakpalawng men si. Na miphun lakah hruaitu nu le pa kan neihmi, pitar putar kan neihmi, mifim cathiam kan neihmi, hruaitu ṭha, pumpetu, hero, national hero pawl kha upatnak nan pek lo si nan miphun cu mualpho zat nan cang thluh ding. Zohman hero si an duh nawn lo ding. Nan hruaitu pawl kha nan relsiat, nan thangsiat rero si len nan mino pawl, nan fale pawl hruaitu si an duh nawn lo ding. Zohman hruaitu ṭha an suak thei nawn lo ding. Cun ahcun miphun lakah zo pumpe hna ṭuan, zo fimnak a nei, Pathian zo hruaitu in pek timi kha dinpitu, thingamtu na si lawngah hruaitu ṭha minung tampi an suak ding si. America ram ah tu president that tum awla president nan thah hlan ah minung tampi na thah ta a ṭul. Cuvek Laimi pawl khalin, Chinmi pawl khalin na hringnam, na zikuang, na phimut lakah hruaitu ṭha Pathian in pekmi hrangah thingamtu na si lawngah cu mino tampi in cuvek i hruaitu ṭha mipi ding sinak khal kha upat tlak, zohṭhim tlak, cawimawi tlak a si timi an theih tikah cumi ahcun hruaitu tampi kan nei ding a si. Hruaitu ṭha kan nei lo si le miphun siatnak si. Cun leitlun nunnak hi Laimi pawl i kan nunsan hi panganak ka sim ding cu Chinmi pawl kan nunsan hi ei in hrangah si lo, motor ṭha hrangah si lo, inn ṭha hrangah si lo, voksa einak ding hrangah sersiammi kan si lo. Voksa ei ding fangfang i vok level fang i nung ding kan si lo. Ei in materialism hrangah kan Laimi pawl tu hi kan thluak in siat, kan thinlung in siat suai, kan farah tuk ruangah kan i cu kan taksa hna hnakin, kan taksa nunnak hna a thupi sawnmi, mankhung sawnmi nunnak tumtahnak hrangah a nungmi si ti kan zate i kan falte khal an thei. Cumi hrangah nitin te kan nung i kan ei lo khal a poi lo, kan nunnak moral corruption hrimhrim kha kan do thei ṭul i siatsuahtu, kan miphun thuanthu siatsuahtu, kan Pathian hmin siattertu hmuahhmuah kha kan do thei ding kha thupi mi si. Zumtu unau pawl, tuisun caan ah thil panga ka lo cahmi pakhatnak Pathian kan rel ding, kan miphun, kan innsang, kan bulpak nunnak khalah in uktu Pathian a si. A pahnihnak kan miphun sinak zahpi lo i khuitawk ram khalah pehtlaihnak ṭha tein kan nei ding a thupi. Pathumnak pehtlaihnak ṭha tein kan nei ding a thupi. Palinak cun upat tlak, sunlawih tlak a si timi, ziang si timi kan theih ṭul. Cun leitlun hmun tintin ah kan nunnak kanmah kha miphun cawimawitu, zohṭhim tlak kan si ding kha thupi mi si. Tuikum ah kei tla tu Monday hi tlung ding ka si. Pathian i lam tluang tein lam an hruai si le cumi ah thla in camsak ve awla ka rak tlun tla le thuhla sim duhmi, rel tlang duhmi nan nei si le cumi ah sim tlanak kan nei ding. Tui kan miphun leitlun hmun tintian ah a ummi u le nau, minung innsang kan um tikah u le nau hman, nupa hman kan to aw ṭheu. Cun ahcun thuanthu sia hmuahhmuah dunglam ah tan tan, Laimi lakah, Falam lakah, Laimi zate lakah, Hakha Falam lakah, cun thuanthu thar, a new chapter, a new history, thuanthu a mawite a dammi kha tuah ṭha ding nang le kei Pathian kawhmi kan si. Pathian in thluasuah lo pram seh. Nangmah kha Pathian lo kawhmi vekin na nunah Pathian thil ṭha tampi tuahtu, miphun tungdingtu, na ci le kuang lakah miphun tungdingtu na si ding kha Pathian lo duhmi si. A netabik ah pakhat ka cah duhmi cu Laimi pawl hi leitlun hmun tintian ah mission miphun kan si ding, mission a thlahtu, mission hna ṭuantu miphun kan si ding kha Pathian in duhmi si. Leitlun kan zoh sile tu Korean pawl an timi cu percentage kan zoh sile Korean pawl hi leitlun missionary thlah tampi kan si an ti. Cun tahṭhimnak America ram kan zoh sile, ziang ruangah America hi tlun a ṭhangso sile cu leitlun hmun tintian ah missionary tampi thlah tlun ah tlawng an din, cauk printnak, Pathian rawngbawlnak tampi an tel. Cun England ram thuanthu kan zoh sile, England ram hi leitlun pumpi an rak uk tikah leitlun pumpi ah missionary tampi rak thlahtu an si. Cun neta an zumnak an tlak siat tu cu Muslim kha an London hmun ah an city mayor si zo. Zumnak lam an dungtolh tikah British pawl i an ummi khal fate thlu i anmah kha an ṭumsuk lo, leitlun ah influential kha an si nawn lo. Cun tuisun caan ah ka lo cah duhmi Chin miphun pawl i kan thlennak kip ah mission Pathian in palai ṭha kan si. Kan innsang, kan nunnak khalah Pathian rawngbawlnak ah ramkhua zaitertu, ramsung ramleng khal hi kan i Kawlram pawl in kan ruahmi cu tui law Laimi Kawl pawl, Kawlram sung lawngah rawngbawlnak kan thlah ṭheu. Cun ahcun kanmah innsang sin mission kan si, missionary kan si, kan innhnen hrangah, community hrangah missionary kan si, kan umnak company, cozah hna kan ṭuan khale, kan umnak hnaṭuannak cio Khrih palai ṭha, rinsan tlak, Nangmah lo hmuh tikah, "Wow, ziang miphun na si?" "Chin miphun." "Wow, Chin miphun cu hi vek maw si?" an lo ti ding. "Ziang biaknak si?" "Christian ka si, Jesuh Khrih dungthluntu ka si." "Wow, Jesuh Khrih dungthluntu hi vek maw si? A va fel ve, a va ṭha ve, a va duhnung ve." Duhdawtnak khat a kaa ihsi a suakmi ṭong ah ṭong sia, ṭong ṭha lo, huatawknak le thil ṭha lo a ṭong dah lo. A ruahnak hrim ah a ding i, a ngil i, a tuahnak thil ṭha dingah a rian a rang i, thil ṭha tuahnak ah cun a zuam i, fial a ṭul lo i, amahte khua ruat thei i, amahte a duhmi a ṭongmi khalah thil ṭha lawng a si. A tuahnak hmuahhmuah khalah thil ṭha tuahnak ah cun fial hman a ṭul lo i, pumpek nunnak a neitu a si timi kha Pathian in nang le kei in kawhnak a si. Ramdang missionary full time i rawngbawl pastor kan si thluh lo ding sihmanhsehla kan umnak cio ah Pathian in kan innsungsang, kan community society, kan umnak ram ah Pathian in palai kan si. Leitlun ramsung ramleng pehtlai in kan zatein miphun ah pumkhat kan si, Khrih ah pumkhat kan si. Cui nunnak thawn cu thar cu ngan ding nang le kei Pathian kawh vekin kei ka tlang si ti siang tawite nan hnenah ka lo sawm ding a si. God bless you. Bye bye.